lelapa bakgalabe ge ke binamo ba mpontšha gore ngwana bolela wa lesogana o tšere badimo ba ga bolela o ba išitše morarela o ba tšere o ba ipolotše le re kgwetša ba ipolotše. Number 1 lerumo la tate mogolo wa lena le sepetše ba tlhamile letšwa ka lona le tlo felela ke bana le wena koko o tsileng o tlo fetša o robala ngwanene wa mafelelo o tšere badimo ba e leng gore ke ba botatare o ba išitše lapeng le yena a le nyakileng le mosadi wa gage ene e se ba nyalana ngwana ga bolena ge ke bina mo o mpontšha le ka lapeng la morarela e seng lapeng la seruleng go ne bothata ga geno koko go na le bothata bo bogolo ba tšhweni ye ke e bonang e ketimang ka gare ga lapa go na le bothata bo bogolo ba noga ye e ketimang ka gare ga lapa bana ba mamago ga le tlo lokela ke seng lebelela wena o thuthile ga sebele papa o thuthile ga mmalwa le yena ngwanedi o ala se bone le yena o thuthile le gone o le mo leng gona koko o nyaka go thutha malome le yena a šule ba be le mosadi le yena mosadi ya gage o speech bana ba gago šiba ba dula le balekane ga ba duleng ga mmogo le wena o nyakile molekane ga a go dulela. Number 1 koko o tshwanetse re tsoše lapa le le teng mogalabe a ka sebe le malapa a mabedi ka mosadi o mo teng mogalabe a ka se dumele go tšaiwa a tsamaya a išiwa lapeng le e leng gore o thotha ke ngwetši ga ene raeta go thotha badimo kudu ebile ngwetši e le selelanyana wa ile dumelela nto so e ria ka koko o thuthile ba thotha le mašaka o thuthile ba thotha le lešaka a go kgonagala ke nyaka go lemošetša koko se sengwe tate ka nako a sa dula lehlakaneng go tsogile tlhakatlhakano wa tsoga mperefere wa tsoga go loišana tate a thotha o bona a felela ke bana tate a tsamaya tate o ile ga fetša go tsamaya a ya go nyaka stane mogong makgopho mo le be le dutse gona le gona gore le be le feleletše le thotha le thutišitše ke taba ya gore tate a re ke a loiwa tate o sepetše o feleleditše a dula nageng ya seruleng mara ge ke nyaka mo ke nyakolla kua seruleng koko lapa la geno be ba sa le bolele ga botse molato wa lapa la geno ke eng koko ba re le baloi lena le leng baloi le tswile ka moka ka gae le kgono lapa le šetše le ne le nnoši le le beng ba lona ye mahlabahlaba badimo ba bomma ye mahlabahlaba badimo ba bomma ye mahlaba modimo wa lapauka aye mahlabahlaba badimo ba bomma aye mahlabahlaba lapalela le a ntloša mahlabahlaba
tlhakaneng le tswala mathomo la go itia batswadi ba gago le tswale tlhakaneng a ke rieso ge lapa ge batho ba ka go supa ka monwana ba re wa loya o nagana gore ba tlo tswa ka mongakeng ba se ba dira se sengwe le sepetse le tlhakaneng ba re la loya la tšhaba gona mo ka lebeisa ke ba gona ba tlotla ko gwa tlogiwa makgopolo le tlositše keng ke lona lehu la fitlha makgopolo le gona la tlhokofala lapa la geno ba le bolela ka bolong la tsamaya go bjone lapa la geno re bolela so malapa mang mo tate mogolo a beng a sepela a šia a ke na bothata le bona bothata bo leng gona ke gore ke nyaka gore mabitla masea a e leng gore a šetše maropeng a berekiša ke batho re tle re ba late re ba tliše ka lapeng le le leng right ke na le bothata lelapa le leng kae seruleng le e leng gore go diagang ka go lona le tšhaba ke batho lelapa le e leng gore go diagalang ka go lona le ne le nnoši mogala bona ba dutše ka gare ga lapa lena a se go khotsa ba le mo lapeng ba tletse a nna ba pula le mate ba tšhaba bona baloi ba swara mmithini ka lapeng la geno ke le gotle baloi ba ruile dilo ka lapeng la geno ka mogogwa tate ba mo raketse mosadi gobane ba mo nyalantšhitše le thokolosi ya baloi gona mo a gone gore dilo tša gage di tlo loka mmele wa gage o tlo phela o baba mmele wa gage o tlo phela o na le dipeini gobane ga a robale mogana ana a robale le mo gona o tsoga gore o tla kware e nka robala ke a lafa ga e tšhiwanyana ya papa e tlo šala lebangeng tšhiwanyana ya papa e tlo šala le mane tšhiwanyana ya papa e tlo šala le mane chiwanyana ya papa ito shala le mani chiwanyana ya papa ito shala liona ya papa ito shala baba ulu baile ito shala liona So we follow one by one. So we follow two by two. So we follow one by one. So we follow two by two. So we follow one by one. So we follow two by two. Oh, chiwanyana ya papa, rito shala liona. Nana ya papa, rito shala. Chiwanyana ya papa, rito shala liona. Nana ya papa, rito shala. Baba ulu baile, rito shala liona.
taba tša lapa le di ama malapa mantši lapa le ga le gabotse ene a go kgonagale gore ditlogolo tše di tse di lokele ke dilo tša bona ene ga go kgonagale gore batho ba ba ka ba le tšwelopele ge moya o nthoma ka ge modimo a ka se fitlhele ka bo yena a tla tsoša bagalabe ba gabo rena manyelo ya gabo rena gore ba tle ba re namole go dilo tša go swana le tše lentšu le re ngwanaka botša malome gobane bopapa ge ba ile a sepele a ye lehlakaneng a ye go tšea lefata la tatage a tla a lefakela motseng wa e leng gore ko wa rrage gobane rrage gore ge ke tsoga ke a kae magorena tate o sepetse koko o sepetse ngwanene o sepetse mogadi wa go o sepetse o le selela mohlabiša go jale re dira eng re šetse le malome malome ke tšhuana ye e phelang bana beno ba sepetse tate o sepetse go na le diphoso papa go bona gore go diragatšeng o ile ga fetša go a tokwa gore ke a tsamaya a re ntšeeng le yeng gompoloka le bagologolo lehlakaneng mo bomme ba bolokileng gona yela o ile a re le ngwana nka dimeng a tla mokgwetse gona ko ka tsela ya tsamaya ka yone ka netemane mošie gona lena le o ya kae gona mo tate le motšere a le kae le moiša lehlakaneng ge le tšea tate a ya kua a le moiša lehlakaneng le motšea suruleng lapa la tate di begile ke mang malome re šetse le wena ditaba di šetse le wena lapa la tatago le senyegile lapa la tatago ngwetši ye le seng la inyala e le thuthile e le išitše kae ka mararela re dira eng malome ga geno go ka sebe mo gobedi mmago e le o moteng ga go kgonagale re swanetše re yang kua mararela re bušeng badimo ba gabo rena ka lapeng le le swanetšeng re yeng lehlakaneng maropeng a labotate gobane ga e sa le motse o seruleng re yeng go tšea lefata re le tliše seruleng motse wa seruleng re dirang ka ona gobane go kgobokana bakgekolo go kgobokana batho ba e leng gore ba seleka ge ba ya go gobatša batho ba kgobokana ka lapeng la gabo lena o ba bone ka matlho malome dilo tše ke di bolelang ke reng go na le ditšhwedi tše di lekelelang go na le ditlaišego tše dinogo go na le basadi ba e leng gore ba kgobokana kua lapeng re dira eng nkeitleng o di bone dilo tšeo sese ke di bone be ke dula le malome go a diragalang kua gae ntse ke dula le malome bošego ke re be ke ne dipudi di le ka šakeng o ka re ke kgoswana boroko mare a se boroko bo gore ke nyako robala go ne o tla motho o kokota ka mola go robalang malome a kgwetsele gore malome o balabala noši e ke tsoga ke phafama mo seting ka tlhodimela gannyane motho ole o tlotse ka moloro tšhweo kore moloro ko motšhweotšhweotšhweo ke monna kore a apara a fetša a tloga o ya ka šakeng la ka la dipudi a o dula ka moo a swara pudi e maotwa a nyanya pudi ela e be e tswetše a tloga moo a timelela gona moo foro ka tsamaya ka lebelela mehlala a e gona wa boa gape tšatši le ntše le latela e ke re ke dutše ke meimane ke ne malome re a ja ke jela ka potong ba tla leba lela le nyaka gore le mpethe mo dimpeng le mphupe ka tšea potola ka e kgoromeletša ka kitsima ka swara malome a le ipetha ka molamo la wela fase ra sepela ra go ngaka tsoko tsantsabela e re fihla kuo yang raka re sepela mo le ntlo e ya gago e ke re jwale ke tlo kira ka ithušo ka boa gape bana ba ka karao a reng kerekeng nka se bolele ka leina gore ke kereke yang ka re be ke e tsena so e re fihla kuo bana ba le ba tsamaya Sunday school ba baraka ba lela ka gore le ba ga mosoma a le nyakege mo ka tlala ke pelo ka apara stofi ka go roga le baruti ka re letla jwa go le tlo raka bana ba ka ke tla le iša kae lona tšatši le ke roganeng le mosadi o a go raka bana ba ka a lalang kitsimiša ka noga bošego
no ga gone ne vimo e brown vmo yona ke ene e be go sasa mosadi o go namela taxi le ena re ya Mmabololo e ke bua lona tšatši leo go tlile yena ka 7 mosadi o a ba timella gona mo lapeng a sa bolela selo a timella bošego kuku go kwiša bohloko gore ka gare ga lapa re kwe dilo tša go swana le tše mola lapa la geno ile lapa la dingaka o ngaka dipheko di lahlegile ke malome ke ngaka pheko tša gage ga di sa le gona pheko tša tata go lenga di kae malonyana o gona ka gae e re ke le botšeng ge lapa le šetše le nnoši e le lapa la ngaka and then lapa leo ka moka re le tšhabetše ka ga baloi ba kgobokana ka moo baloi ga ba ne ditaola ba tlo berekiša tsona tše tša gabo le na le di beileng ka mogare ga dintompa tše le sa di tlhokomeleng koko lapa la geno baloi ba le sentše ba diphile nako ya lona ba berekana le lona a gone gore bana ba ba ka phasa badimo ba bangwe ge bana ba ba phasa lefela ge bana ba ba rapela ga ba arabe ke motho o ba fetša ke bana ba thula ke dikoloi bana ba sepela ba hlagala ke mathata bana ba gago ba fetša ba elwa ka bo bona e se bona e le taba ya meleko ye e leng gore e tswa kae ka gare ga lapa le e leng gore ke la geno kokwa ke go botse malapa ka moka ba ka no šia batho ba dibia dilo tša bona tša go seleng lapa la geno ba le beile dilo tše di šoro ande nka go kwiša bohloko di tlo utlwana di feta ka gare ga lapa la geno pele di ya malapeng moo di swanetše go romiwa gona la ga jale le rena re sware tšhalete a e dule ke bofuba fela le dipheko di timetše go šetše pijana tša mokgalabe tše dintle tša ke ya botitše 4 a re pheko tša gago di tšere ke mpša ka ntompeng pheko tša abuti di tšere ke mpša abuti oa boa o tlo tšea tša tatago tlo tšea tša tate tše 4 balwetse ba tla ka lapeng a ba raga re tlo kgopela dipheko ba re moso ba re makala dipheko šile ke 18 morabo re o tsebang šile ke 18 ga ba re a re gape di ka ngwakong a re ka ngwakong ga di gona a re ke itukwetse le sona a ba bola mpša motho a e bua ka teng a re gomme ke dintšha pheko tšaka a e di hloka yele badimo ba mfosanele ba nthumele swang bakone ba ntsoša bašego ba nthumele swang oro ka baretso ga wa sele re go romele thoso ba ba bangwe sanele ba nthumele swang